KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni June kha 25 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gen sukna nei leuleu ni maw. A masa in ah gen nop masak ahih leh pen Zomi numei khat maw, a pasal tawh pen Tamu lamah galtai in ah om in ah SAC te in ah a nupa uh in ah na kaplum ci mawk hi. Hih tawh kisai in ah amau pen Kawlpi myone huam sungah Pidawta om nupa khat hi in ah, a paisa June kha 20 ni Kawlpi lamah galtai dingin ah a paina uh paina galkapte in ah man in ah a thatlum uh ahihnate kitheikhia hi. Mipi khat in ah hih tawh kisai in ah a genna ah amau nupa ahih leh pen Pidawta khua panin ah Tamu lamah galtai dingin ah a paina uh lamkal pan galkapte in ah na man uh hi. Tua mun panin ah a nih uh in ah a thatlum uh hi. Hih tawh kisai in ah huhna panpihna makaite lam panin ah a luang la dingin ah pai uh hi mah leh, hih tawh kisai in ah ngah taktak maw, a luang pen vuina nei thei taktak maw cih pen zong kitel nai lo hi in ah, a innkuanpih a sanggamte in ah pen Kawlpi ah a vuibawlna pen nei khin ta uh hi ci hi. Tua hi in ah SAC te in ah hih a thatlup sanggamte nih ahih leh pen a pasal min pen Khual Seng Mawng a kici hi in ah, hih sanggamnu i min pen Zam Ngaih Niang ahi hi. Hih amau gel tawh kisai in ah pen bang hangin ah galkapte in ah kaplum a mate, koici bawlsiat hiam cih pen zong kithei nai lo in ah media te lam panin ah a kansan laitak uh zong ahi hi. Tu laitak pen Tamu lam cih khawng pen a lauhuai mahmah maw, kido kikapna a nasiat mahmah laitak hi in ah, zinsuk zintohna pen mipite a kidophuai mahmah hun laitak hi in ah, van zong pen tu laitak in ah India lam pan Kawlpi lam cih khawng lut nawn lo ahih manin ah India van man pen tu laitak in ah khang mahmah cih thu zong kiza hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Mindat pen SAC te in ah kha nih sung tua Mindat le Kanpetlet laling in ah ong kithawi zawh pen kha nih a cing ta, tua sung in ah vanleng tawh kapna pen vial 440 kim bang pen nei khin ta hi ci hi. Chin State Northern lam Mindat myone sung April kha 11 ni panin ah June kha 22 sung in ah pen vial 440 kim bang pen galkapte in ah kapna hi zongin ah etnate a nei ahihna CHRO te in ah June kha 22 ni in ah suahkhiatna ong pulakna ong neikhia uh hi. CHRO te i ciaptehna tungtawn in ah April kha 11 ni a kipan June kha 22 kikal bom khiatna, bom khia dingin a lenna bekbek pen 440 kim hi in ah, ni khat sungin ah pen 91 bang pen a leng ong suak hi. Mindat myone naihuam tengah pen limkhiat phadeuh ahihnate zong genkhia hi. Mipite ahih leh pen a tamzaw inn lum lo lum teng nusia in ah bit nading a ki-upmawhna tekah pen galtai in ah om mang khin ta uh hi. SAC te in ah pen hih bangin ah a bom khiatna tawh kisai in ah khangnote i om theihna cih bang zong hi nawn lo in ah, mipite i omna a theihna peuhpeuh hi ta leh, biakinnte, sangte cih bang, mi a bangci dia khangnote i belh theih nading upmawhna teng zong pen limkhiat mahmah hi. I gengensa mah bangin ah Chin State ah galkap a do masa pen le thautawi masa pen ahihna dungzui in ah galkapte in ah hih bangin ah nasia takin ah mate, dawm het lo takin ah ong vikto ngekngek uh hi. Tua bek tham lo in ah June kha 21 ni nitak lam in ah Mindat myone naihuam a Kanpetlet tawh gamgi ah pen Ceuhtawng a kici khua khat ah mipite i omna khat SAC te in ah drone tawh bom a khiatna hangin ah naupang khat le a nu in ah pen a nuntakna ong bei lawh hi ci in ah kitheikhia hi. Tua hi in ah galkapte in pen hih bang kido kikapna om tak ciangin ah dop nei het lo in ah mipi a kuakua cih khawl nawn het lo mawk ahih manin ah mipite in ah galtai in ah om hi zongin ah mate, van lam tawh kisai in ah a bitna om theih nading, ei i omna mun le mualte zong hoih takin ah i lam ding le omdan khawldan a kisiam ding pen thupi mahmah hi. Hih SAC te in ah drone tawh bom khiat vai tawh kisai in ah ahih leh pen Kanpetlet myone sunga mihup mi panpihte lam panin ah June kha 25 ni in ah suahsakna a neihna vuah Kanpetlet myone huam sungah galtai dingin ah a pai mipi pawlkhat pen a pai laitak uh galtai in ah lamkal ah om laitak un ah SAC te in ah drone tawh bom ong khiatsak hi mawk hi. June kha 21 ni nitak lam nai 6 kim pawl in ah hih bangin ah drone tawh bom a khiat hi in ah kum 26 gual numei khat le naupang kum 1 le lang gual mi nih in ah ong sih lawh in ah mi thum in ah zong liam le bai tuak lawh ahihnate zong ong genkhia uh hi. Galtai dingin ah a hibangin a kipai laitak drone tawh hibangin a bom khiatna hangin ah ong nusiate tawh kisai in ah hih le pen hih liam le bai tuak pen mi nih pen kum 23 gual hi in ah, numei khat ahih le pen kum 59 maw, nupi mahmah khin khat zong hi in ah, a thum in ah nasia takin ah ong liam uh ahi hi. Mipite pen gamlakah galtai cih bangin ah i om zenzen hangin ah vanlam tawh kisai i dop theih zah in ah kidawm in ah omdan khawldante i siam tek ding ci-in ah zong pulakna ong neikhia uh hi. Kanpetlet le Mindat pen tu laitakin ah galtai cih zenzen hangin ah mate, miuh pen nusia cih zenzen hangin ah ei galtai nana pen lungmuanhuai pen om khin het lo. A paisa bangin ah zong pen Kanpetlet miuh ne, Cidui miuh zong pen hih Cidui khualui a galtai in ah omte zong SAC te nasia takin ah bom khiatna nei cih hi mawk ahih manin Mindat huam sungah a om mipite khempeuh pen a kidop huai mahmah thu hi. Galkapte in ah mipi cih pen khual het lo in ah a theihna vua le bom khia cih hi ta mawk ahih manin galtaite pen hehpih huai mahmah maw, tu laitak Kanpetlet le Mindat pen. Tua hi in ah mailamah hih galvai tawh kisai in ah bangci tan ciang tungto ding hiam? Galkapte lah khawl kei henla a kum phial bangin ah ong dodo mawk le khangnote lam panin ah dalzawhna ong nei tan suak zo ding hiam cih zong pen a ngaihsut hak mahmah thu khat maw. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang a paito ding hi lehang pen a paisa June kha ni 7 ni in ah pen laitui mansuang le CDF Hualngo lamte in ah suksiat sawm in ah nasia takin ah mai a khak uh ahi hi. Ahi mah le hih lei pen ong susia zo het lo in ah a pang teng ci dih a, a hawng teng pen pilh kha gawp ahih manin ah hih a pilh khate pen Zolente makaihna tawh, Zolente i vaihawmna tawh pen Lamzang khangnote in ah a tung teng pen, a kihok teng pen puah kikna, belh kikna pen nei kik uh hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin ah phop kikna hangin ah a lei pen to tuam ding cih hi lo zaw in ah, tu-in ah tuk ong hi ta ahihna dungzui in hih tui khanna hangin ah singte hi zongin ah, suangte hi zongin ah nasia takin ah leibul teng pen a nawk den hi mawk ahih manin hih mai i sukkhakna a pilhte pen ong suksia henla damdam in ah tui khan sungin ah ong hi mawk leh lem het lo ding cih tawh Zolente in ah hih a pilh kha a tung tham teng pen puah kikna, belh kikna pen a nei kik uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih leitung mahmah zong pen mawtaw nuam takin ah a pai theih nadingin ah tu laitakin ah zong pen kipawlnate in ah a hanciam mahmah laitak ahi hi. Kha nih kha thum ong hi khin leh mawtaw zong pen tui sung ngap kul nawn het lo in ah leitung pen tuk cih om het lo in ah a pai thei ding suakta ahih manin ah gamgi India tawh kizopna teng pen ong nuamtuam mahmah ding ong suak hi. Tu laitakin ah tui khanna dungzui in ah pen hih leitung lak kipai thei nai lo, kizo thei nai lo ahih manin ah gal khat le gal khat pen sum thalawh in ah laitui pan ahi zongin ah, Lamzang pan ahi zongin ah, kimnai huai a khua tuamtuam panin ah van nawn in ah tu laitakin ah sum thalawh in ah a kikuan ziahziah laitak ahi hi. Lam khat panin ah hih van nawn vai tawh kisai in ah pen gam hoih lohna hangin ah sum thalawhna pen tam het lo. Sum thalawhna om sunsun mah hi leh zong pen tampipi a kicial zo lo ahih manin ah tu laitakin ah sum thalawh nading a nei lote pen laitui mansuang lei bulah van nawn in ah a kikuan ziahziah ahi hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna ahih leh pen ni khat in ah 50,000 panin ah teng khat le lang teng nih kikal cih bang ciang zong kingah thei hi ci hi. Ahi zongin ah khua ul mahmah bek tham loh sun thapai van kinawn ahih manin ah mi mawkmawk a kuan nuam peuhpeuh kuan cih ziau tawh pen a ngah hi lo in ah a cidam zaw deuhte bek mah in ah pen a semtan zo suak ahihnate zong pulakna nei hi. Tua ciangin ah a banah a paisa hun in ah CNF le CDF Zo Mungmungte in ah pen Tonzang khuapi 1024 in ah ong la zo in ah a lak zawh tak uh ciangin ah kumpi vanzat tuamtuam a diakdiak zato vante bang pen a tuah khia mang ahi hi. Tua bek tham lo in ah mimal mahmah in ah zong pen inn takah pen a tuah uh a lak uh pen pawlkhat om hi. Tuate tawh kisai in ah tu kal sungin ah hih vanzat tuamtuamte pia kik lo a mate, a selcip a kitheih a le pen amau i mawhna thukhun tawh thu om bangin ah na kisem to ding hi ci-in ah Pu Pu Thang i genna om hi. Hih tawh kisai ama i genna ahih leh pen Tonzang zatopi a van le kumpi vante khempeuh pen a lakha a kemkhate in ah i pawlpi takah i ap ding ahi hi. Ap ding a lem kei le zong pen mipi muh theih nadingin ah mun khatah koihkhiat ding ahi hi. Tunipi kal sungin ah ap kik hun kipia in ah maikal a kipan in ah kilei zon ta ding maw, inn simah kicheck ta ding a, a kem kha la kha peuhmah thu hong kibawl ta ding cih thu kiza hi. Ei van lo peuhmah pen a neite in ah phalna om lopi in ah va lak loh ding ahi hi. Tu kha 22 ni a kipan in ah Tonzang zatopi kihong kik ta in ah OPD zong om pah maw, cina velna zong om pah in ah cina kilak zong pen om pah ahihnate zong kitheikhia hi. Siavuan siamah a siam mahmahte in ah hong tung uh ahih manin ah lungdam huai mahmah hi. Mipite in ah i hih theih bangin ah i panpih liailiai ding kisam ding hi ci-in ah Pu Pu Thang in ah hih bangin ah pulakna hong neikhia hi. Galkapte i khut sung pan in ah CNA te in ah hong lakkhiat tak ciangin ah kum 2 sung pen sanggam Zote nuamtakin ah om zaw in ah tua bek tham lo in ah Zo mumung mahmah zong pen hih ZRA le panpih cih khawng a theih nak leh a innte va kalh khapsak, a innte va khaksak, va tengsak ci dih a va laksak cih khawng hi ahih manin ah tun tu hun tak ciangin ah hih bangin ah amau i gamtat bangin ah pen cimte cim a i nei mite amau i ong lawhna, amau i lawhna ah sanggam Zote ahi lo teng pen a beisa hun in ah Zote gamtat bangin a gamta kik dingin ah ngaihsun uh ahih manin sanggam Zote pen Tonzang khua sungah a om ngam pen tawm mahmah ahihnate zong kitheikhia maw. Tua hi in ah hih tungtawn et tak ciangin ah na khat peuhpeuh pen en bangtan ciang thu nei zo ding, en a khan tawn in ah kum tawn kha tawn in ah a teng zo ding kisa i hi hiam mate. Tua ahih manin ah bangin ah thuneihna i neih hun sungin ah pen simmawhna cihte, minam deidanna, pau le ham deidanna cihte peuhmah i zat het loh ding. Tua hi in ah tuni tan ciang pen sanggam Zote bel om bel om sam in cin mah hi zongin ah minam vai tawh kisai mate, simte Zote cih bang peuhmah pen kitelkhialh nading ahi zongin ah kisimmawhna cih peuhmah, inn laksakna cih peuhmah mate, Zo mumung a panpihte i inn le lo ka teng uh hi ci-in ah ZRA le ahi zongin ah SAC te lam pan bangmah pulakna om lo ahih manin ah ZRA le ahi zongin ah SAC te pen a mawhsak nading thu om peuhmah lo hi. Zo mumung bang hi leh pen amah a galte panpih mahmahte pen inn khempeuh pen laksak khin mang ta ding maw. Tua bek tham lo in ah inn khat bang pen halsak ta ngial cih khawng ahih manin ah hih bangin ah minam deidanna ahi zongin ah pau le ham deidanna peuhmah pen a kua kua hi ta leng pen i nei het loh ding. Ei hun hong tun tak ciangin ah zong baih tuan lo cih i phawk tek ding zong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah hot news khat ah hi leh pen beisa kha khat kha nih khawng lai panin ah hong kiphuan thak kha hi. Zomi National Army te sung panin ah thautawi pawlkhat pen khawl ta in ah ZRA le tungah ki-ap cih thu pen thuthang hong om mawk hi. Hih thu tawh kisai in ah nung in ah Suangsang vai, Suangsangpa kithat vai panin ah thu le la hong tam in ah tua dungzui in ah ZRA le te lam panin ah na khawl kei vua leh mate nong ki-ap kik kei vua leh cih ahi zongin ah khauh takin ah thu le la hong om a kipanin ah hih ZNA pen hong buai to ci leng zong kikhial lo ding maw. Hih tawh kisai in ah ZRA le Joshua Zomi in ah bangci dan in ah hong genkhia hiam cih leh ZNA panin ah mi 20 khawng khawl hi in ah pawlkhat ahih leh pen ZRA le Eastern tawh hong kizom hi. Pawlkhat ahih leh pen a kisap ding ngak lai mate amau ut in ah ki-ap ngam sam lo hi tuak maw. Tua hi in ah ZRA le Eastern te lam panin ah a sap vua leh a pai ding zong pawlkhat om maw. Hih tawh kisai in ah kisam ding maw, kisam lo ding cih zong pen tungsiah lam panin ah kikhentat nai lo, gelna zong om nai lo ahihnate zong pulakkhia hi. A tai nai lo thautawi in ah ZNA sungah a om lai pen mi 20 kim khawng zong pen om lai kha ding hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah pen tulai hih thuthang hong dong pen tam lua ahih manin ah a kisam khol lo pipi mah in ah hong post hi mah ing ci in ah ZRA le Joshua Zomi in ah hih bang in ah zong hong pulakkhia hi. Tua hi in ah tulai dihdih in ah thautawi thak kiphuankhia cih pen bangzah takin ah i ngimna hoih phial mah le zong pen a Zogam sung limlim ah a mimal pen a kitawm limlim ahih manin ah tagah mahmah ding uh hi. Tua ahih manin ah thautawi cih khawng pen i phungcing pian a mate a tawm pen 100 bang i phak kei a le pen a sunga thautawite mahmah zong pen thanem ding uh maw. Tua bek tham lo in ah phungcing lo ta uh ahih manin a paipaina uah khalau den ding cih khawng hi ta ahih manin tu laitaka thautawi kiphuankhia cih limlim pen a hi thei lo thu khat hi maw. A omsate pen kipuah phazaw a mate ngaihsutna thak le kalsuanna thak tawh vaihawm zaw leng pen tua in ah i Zogam sung thautawi sungah pen cidamna hong om zaw kha ding maw. Tua hi in ah kiphuan thakthak cih in ah pen hong khangtosak peuhmah lo ahihnate zong i phawk ding kisam mahmah hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om nawn kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh mansak hi ni leh. Khampat gal thu bai he ci leh bang dia Khampat galkapte lut thei cih pen mipinte tawh ka kithuzahna bang he ci leh Khampat a lut zawh ding thu om lo. Hi zong tana bang hang lut thei. Amah Kalay nemi pen koite then he ci le, CNA te, CNA, CNF te then. Amau kap nuam lo. Mase, amau a banban a kap nuam lo, kap nuam lo in. Sawbua kap ding ci kap nuam tuan lo. Tua ahih manin amah a banban a CNA ten Khampat a tun ciangin amah lei a kap ding ci kap nuam tuan lo. Ahi zong amah tih ciangin kigawm a kap sese. Ngaihsut mahmah hi tampi tak. A taktak CNA ten tua na, bang khat panin 55 mai pan ahi si leh, Zan Myo Aung cite pan ahi si, Sawbua ci pan kap dei zong a piang thei leh, ci ciang leh a khuasawn kap lo ding. Gal pen i mi pawlkhat ten gal kap ci, khuasung a kap sese ciang khuasung teng khempeuh na mahmah hi maw. Ahi zong bangmah hi ta leh, CNA te pen galkapte a ma puipui dan hi. Hi hang galkapte pen mun pia kawikawi. A taktak CNA ten na do hi leh zong Tonzang la kha lo ding ei maw. CNA te na do cin kizat det tua ve. Tua mah CNA te pen a do hi lo, CNA te pen galkapte pen a pui kawikawi ci pen kum in. CNA te pen Falam zong, a taktak Falam zong na do hi leh pen a do taktak leh galkap ten la zo lo. Ahih manin bangbang te la CNA te pen galkapte a do taktak lo, galkapte pen a do hansawng hi a, kawm mite muh ding a e do hi ci thau. Zang khat zang nih met in tua pen a do ci. CNA ten galkap do lo in, CNA ten galkapte pen pui kawikawi hi ci. Tulai ham le CNA te pen dalan hi ci de, phayeti ci de dan hi a, phayeti ci de mah. Phayeti ci de vai a, CNA te pen hi dan hi tua ahih manin CNA te pen muanhuai vet lo. Deih zong deihhuai vet lo. Tulaitak Chin Pyine ah, bang e, Chin Pyine ah tua na Pyithu Hluttaw a, mipite khua sunga tungsa khuapi ei zong khuate khempeuh pen ing le SAC ten bang hang la kia he ci, CNA ten a do ding lulu dan a kinei pawn do lo in, mapui in, lamlah in, lanpiah in, a munmun a do, a munmun a kap. Ahih manin a phi pen nakpi tak pawt ta ahih manin bangbang hi ta leh, tua kang gen pen galvai ahih manin, tulaitak i Khampat to tengah, i Zangdung to tengah khangnote pen a nasa tawh, a liambai tawh, tua ciang thau hui thau tang kisam mahmah ahih manin na huh le na pan, huhna mun ah na huh le na panpih un ci uh tam gen nuam kizasak lo hi ei a. Huh huai hi, panpih huai hi, bang ci i khangnote pen ei tanga a luang kham a ding hi. Amaute a ding a ne ding a dawn ding hi zong, a silh a ten ding hi zong, a zatui zaha man ding, a thau hui thau tang man ding hi, i panpih ngai hi. Na panpih ciat un, panpih ciat pai. A donna mun ah, kei ta pan a ta pen a dong i sing, kei i don pen zan ciang zan nai 10 ciang ban in tua pen Zangduang a galtai cimawte a ding kia kei don hi. Ahi zong tana galvai savai a dong, galte a ding ahi zongin thau hui thau ta ding a dong bel om kha ding hi, tuate a zong na kheh na sitsit. I mipi a, i mipite a kakuai, i khuapi a, i khua i tui a kakuai ding a amaute a kipan hi. Huhna bulu galkapte a do ding a kipan mah tua mite a dingin, sum le pai in kidon le na huh ciat un, na panpih ciat un ci ka mi pan kum nge. Ahih manin bangbang hi ta leh, huhna bulu galkapte a do khempeuh pen huh ding panpih ding hi. Ahi zong CNA te pen huhna bulute galkapte a do hi lo in, tu le a phi pawte te, Tonzang CNF te, CNF ten a do hi le pen galkapte la zo lo ding cin kimu thei hi. Tam pen na tel uh a, tu na Khampat zong tua mah bang a, galkapte bangmah zah kuan lo ve, a taktak do hi le 55 mai la panin do hi le, Khampat dong ciang tung zo lo ding hi a ci pen i telsa ahih manin koikoi musa CNA te pen galkapte a do hi lo, CNA te pen galkapte lamlah ahi pen kitel ta ahih manin bangbang hi ta leh a do zong sawng hi ei a, a do kinei uh a zong sawng bek hi na, amaute do lo hi ci pen kitel mahmah ta hi. Thu tampi te i gen lo hangin, bang hang gen hun zong om lo ngai, bang e, ahih manin bangbang hi ta tam bia gen siang ahi zongin, tulaitak Zangduang na Zangduang khangnote, khangno thautawite, bang pawl bang pawl na ci uh khangno thautawite, CNA te na huh pan, na panpih ta uh. Bang hang ci a amaute gal do hi lo in, amaute lampui ahih manin, Amau pen lanpia mi pong ci le i khial lo. Amaute pen tu lai ham le phayeti man phayeti te pen huh lo dingin phayeti pen mat ding ahi zaw hi. Tua man galkapte ei langa phayeti a sem hi a. Tana tawlanzi langa phayeti sem ai se dalan a sem ci le tua i manin bang bai ta le amaute pen i do zawh na amaute huh dih lo i unau bulu galkap a do tahtahte beh huh vai in pan ki vai in ci ta zong huh lo nge. CNA te pen galkapte do lo a, CNA te pen galkapte a mapui ahi lam pen a phi pen na pawm mahmah i manin, Kawlpi pana kahto galkapte pen 200 ciang beh, 200 hong pha zo lo ci, 200 kim beh khai. Tua manin a thei pan maw hi loin bangbang ta le ama a thu kician tel nuam e. Thu kician beh tel phot lo phamawh e. Amau bel online na mu sasa, amau do lulu ba lulu ci bai i za sasa, CNA te pen galkapte do hi lo, CNA te pen galkapte pen a panpih in, a panpih hong khol lo, lanpia mi pong hi a, lamlah e, lamlah kawikawi. Amau lamlah. Ai ang galkapte tawh kithuah mi do lo se ve amau pen. Ai ang lamlah ci bai kitel ta hi. Amau na do lo, na do hi le pen Khampat dong ciang ba galkapte tung lo ding. Ai ang Khampat ta ciang a amau zong tua na Pakaphate tawh a pang tawh, a pang khawm lulu da amau zong thau kap e. Ai ang tua pen a kinei uh e, a kinei. Zawng sawng kici. Hi manin ahi zong bangmah ta le CNA te pen Zogam uh nuam cih pen i telsa ahih manin CNA te pen Zogam a uh lo dingin hih sung hih sung pai pan la vai in, pangpi mah pang vai, CNA te hong ga i gal hi lel hi cih pen kitel lel e. Bang hang cih leh amau hanga CNA te hanga tata den a i tel ka nidang a kipan Tonzang myone a ben kici pen CNA te hang e, CNA te tua na bang a te Meitei te beng hoih ta cing sah lel cih pen i telsa hi a, thu tampi te gen kul lo bai. ZRA te le CNA te a kibang lel e. Amau le CNA, ZRA te hong tua mah e. ZRA te beng hoih ta cing sah, ZRA te hong galkapte tawh a kipawl veve ZRA te hong, CNA tawh a kibang e, kilamdan na om det lo. Galkap tawh kipawl pen ZRA bek lo, CNA bek lo, ZRA zong ci pen tel e. Tua pen hoih ta na tel ua, mi pawlkhat ten ZRA, CNA te pen galkap do hi ci, do tuan lo. A do kinei a zawng sawng pen amau pen lamlai. Amau do a cihna mun a lam a la, amau do dona mun a, amau a dona le galkapte mun a la, mun a lang la ding e. Miu, CNA ten do e ci le tua mi a dona mun pen galkapte a la ding. Tua mah a do hi loin amau pen a zawng sawng ci pen tel tai manin bangmah ta le, bangmah ta le galkap a do tata khangnote, Pakapha ci cianga PDF, ye ya Pakapha PDF, Khampat PDF i zong, Khampat Pakapha zong, Zangduang PDF, Khampat ngen tang lo e, Zangduang PDF, Zangduang Pakapha te pen huh ciat panpih ciat vai ci tua min gen ngei zong bang a ci le. Na huh ciat vai, huh ciat vai, panpih ciat vai. Galkapte i zaw, tu tunga galkapte unau bulute i zaw sil pen galkapte khut ne a khang a khang khang a kiom ta ding hi manin unau bulute a zo i zaw zaw ne hanciam ciat vai ci tua min gen ngei zong. Tua ci le CNF te pen i tel dingah galkapte a do le a do zawng sawng bek in a lanpia a hi uh hi ci pen kitel ta hi. Tua in CNA te pen lanpia ci pen a zaza kitel ta, bang hang amah Kalay myone sung teng khempeuh CNA te khen e, amau mun e, amau do lo in hah toto, hah toto, lamlah toto, lamtah lo toto. Khampat a mat pi da do sese ci pen amau pen amau do sin a level tana Pakapha te do ta, amau pen lut sese, bang a deina he cia. Amau pen a do han sawng. Ko zong ka do hi a ci nuam uh e. Na do lo, do le 55 mai ai si le tana bang e, Zan Myo Awng kilak pe a tua mi gam le pe a, a do do ding uh e. Amau do nuam lo, do nuam lo, do nuam lo. Do nuam lo, do nuam lo, Khampat a mat pi da do sese ci pen ngaihsun huai mahmah tampi ta, thu tampi ta i te khin ding tu lai ta i tawite ding tampi tam ta hi. Ei manin CNA te pen galkap do hi lo, CNA te pen galkapte lampia, lampia mi pong a kizang ahi lam pen eimah le eimah i tel ding kithei in. CNA ten galkapte do ei cina tua mi a dona khua mawngmawng pen le galkapte khut sungah tung hi cih pen zong i telsa. Tel ding thupi hi. Tua zen CNA pen tu laitak ka habat bel zosia CNA teng bum nawn si. CNA te hang tun le Zangduang teng khempeuh galkapte khut sungah tung to hi. Tua men ka ham a tel khempeuh CNA kicihna leng mudah un. A lan zong tawisun. A lan zong lahsun. CNA lan kici khempeuh Zote khut sungah omsasun. Tua mi ciang genna CNA lan kici khempeuh Zote khut sungah omsasun. Zote an kaisun. CNA profile a tuang khempeuh pen ka Facebook ah ka block ding tuni a kipan. Puna bulu galkapte a do va cia a do hi lo, galkapte a do hi lo, Puna bulu galkapte lan pia mi pong a kizang. Ahi manin CNA lan a tuangsak profile a zang khempeuh ka Facebook ah tuni date check dingin a vekpi a block mang siang. Okay? Hi na. Bangmah ta le CNA ci pen ei pen in ni na CNA, CNA tu le CNA gum pen tu laitak a khua khua na gen le bang hoih na se gen dan lo tai khong. CNA pen tu laitak a gum khua hon pe khau mai. Amau tat dan pen CNA te pen tu laitak pen amau PDF sungah CNA pen bang bang tawh kibang he ci le. Dalan ai ci ge ai ci le. Hei ti ci ta gel. Hei manin bangmah ta le si PDF sungah a om tu laitak Puna bulu galkapte a do a kido laitak a Puna bulu galkapte lam a lah a CNA te pen a gum ta po pen ei le i gal hi ci zong tuam tel vai ei a. Amau ziang a Khampat tote Zangdung tote CNA te zia kila to kia ci pen mikin i tel mahmah, kina tel mahmah. Ei men bangmah ta le CNA te pen gum sibai CNA te pen i gal hi ci pen cil te ta bai ci tua mi. Tua ci le tuni a ke pen Facebook tunga ka Facebook ka friend sunga CNA lan a kisuang khempeuh tuni a kipan a block ding ei a, unfriend mang siang ding ei a. Bang hang ei ci le a ken ni dang a pen a do mah ba ka ci, amau a do tahtai lo, amau a do na khempeuh, khua khempeuh Puna bulu galkapte khut sungah tung. Amau do lo, amau a do zong a do beh kinei hi na. ZRA tawh kilamdan na om lo, ZRA pen a do beh lo, ai a CNA te pen a do zong sawng thei sak, a do dan lulu om thei sak. Ai zang a CNA te a do lo hi. Amau pen lampi a hi ci pen kitel ei manin bangmah ta le tuni a kipanin ka Facebook tunga CNA lan a tuangsak zo sia pen tuni a kipan a unfriend mang siang ding kai manin na telsiam le nun hi a. Ka mipi ka sapi na hi sawm ve zong a ke pen a unfriend di le ling ei a. Tuni a kipan a ka Facebook mi 5000 pan a kiam di hon pi kha kiam di ci pen kitel sa hi. CNA lan a tuangsak le lan gin a lo lo tuangsak khempeuh Facebook tunga profile a tuangsak lo khempeuh zong a vekpi a ama man a tuangsak lo khempeuh tuni a kipan unfriend mang siang ding hi. Ka mipi ka sapi ka u ka nau ka sanggam i na le tua da bawl hi le ling ei a ba ci le nawngkai. Facebook zong ei to noi le luk nawngkai mahmah. Tua ei manin bangmah ta le itna tawh kalsuan zaw vai hi. Tua dan a nang hanga khua khat ang kitan ding pen tuate sem sun. Nang hanga khua khat a kitan lawh ding, nang hanga sanggam khat khua khat a kitan lawh ding, miu khat a kitan lawh ding sangin na ngawngah suangtumpi awl na tui suang leng lo cia a manpha zaw ding hi manin bangmah ta le CNA support khempeuh pen, CNA panpih zosia pen na ngawng uh a suangtumpi khai uh len, tuikhu sungah leng ta un, pele sungah leng ta un, tuikul sungah tuili sungah leng ta un ci tua meng gen nuam ing ei a. Bang hang ci CNA te hanga tu le Khampat to teng kitan ci pen na tel dih uh ei a.